ma loodan, et ta vastab tegelikult. Aalika, ma ei hakka küsima, mis tunne sul on, aga ma küsin, kas sa saad aru, mis just juhtus? No iga minutiga niimoodi vaikselt see tuleb, sest kui ma võitsin, siis see tuli kõik korraga on ju. Ja siis kui ma läksin lava peale ja istusin siin, siis ma olin jumala rahulik. Okei, no mitte jumala rahulik, aga ma olin suht rahulik, mis oli hästi huvitav, et miks just nii. Ja siis ma sain aru, et ma ei saa aru, mis toimub. Ma ei saa aru, et tegelikult kõik need inimesed, mis praegu istuvad, on päris inimesed. Ja et ma olen päris võitja, et ma ei ole kusagil Matrixis ees. On ju. Et ma olen ikka päris elus ja praegu seisan siin oma paljade jalgadega põrandal ja tunnen ennast väga õnnelikuna. Sa rääkisid, et sinu teekond on olnud selline tasane kasvamine, et kogu aeg see pall läks järjest suuremaks ja suuremaks. Aga kui sa praegu vaatad tagasi nüüd, kas sa oskad välja tuua selle ühe momendi, kus sa tegid otsuse, mis sind täna tõi siia ja sa täna oled võitja tänu sellele? Või see oli kindlasti üks päev, mil see lugu läks teele siia poole ja mil kõik võinuks olla teisiti? Sa mõtled just Eesti laulu kohta, et millal ma seda otsuse tegin. Ma arvan, et see otsus tegelikult ei olnud lihtne, kuna meil on kaks lugu valikus, kaks ballaadi. Üks on lihtsalt rohkem selline power ballaad ja rockilikum ja need kõik pausid ja noodid ja kõik on nagu Eurovisiooni selles kontseptis on kirjas. Ja siis see teine ikka oli südamlik. Aga noh, nagu te kõik kuulsite ilma trummidet, et see oligi selline isiklik, personaalne, mis on tulnud päris kogemusest ja päris halvast tujust ja halvast päevast. Ja see otsus ei käinud niimoodi napsti, et noh, võt seda lugu valin. Et see ikka käis niimoodi, noh, mina analüüsisin ja ma mäletan, et mingi hetk mulle pärast neid laulude kirjutamist, kui ma tulin Tallinnasse tagasi, siis ma kuulasin neid iga hommik, noh päeva jooksul muidugi ka, aga siis enne magamist ka ja siis kui ma läksin magama, siis nad kerisid niimoodi, noh, vahetasid kogu aeg, et see oli suht õudne tegelikult. Aga ma ikka kuulasin enda südamet, kuigi ma tean, et paljud, noh mitte paljud inimesed, aga mõningad inimesed ikka olid täpselt selle esimese loo poolt, mis ei tulnud välja. Ja ma lihtsalt kuidagi mõtlesin, et asva teiega, ma lihtsalt võtan seda, mida ma saan rääkida nagu mu elu ajalugu ja anda inimestele lootust. I hope. No võrratu, aga me kõik teame, et mitte ükski võit ei ole päris võit, kui seda ei saa jagada oma kõige lähedastemaga. Ma tean, et ajakirjanikud kohe röövisid su ära, aga ma annaksin sulle võimaluse teha kõne inimesele, kellega sa tahaksid praegu oma rõõmu kõige rohkem jagada. Vanematega kindlasti. Ma arvan, nad on praegu kõik koos. Ma loodan. Ma ei tea, kus nad on tegelikult ja need sõbrad ja sugulased, kus nad kõik on, aga ma loodan, et ta vastab tegelikult, sest sinu number ikka ei ole. Aljo! Aljo! No, priviet! Nuftua! Aljo, et Aalika? Aalika? Ты сам, дорогой, смола. Да, это я по телефону звоню, потому что мой телефон разрядился. Так а ты наверх не можешь подняться, чтобы подняться и поедем? Ну, если ты видишь меня, то ты видишь эту очередь. Поэтому я надеюсь. Но вы могли бы остаться. Да не, ну что, оставаться-то, где-то, я стою на сцене. Я даю интервью прямо сейчас, в этот момент, когда разговариваю с тобой. А, я и вижу, да. Ага, ну вот, попался. Так ты не обидишься, если мы сейчас как бы поедем назад, тогда уже встретимся? Ну давай завтра, да. Ну что тебе сегодня не до того. Просто. Ну давай. Мама туда, да? Хорошо? Да. Ну поздравьте меня хотя бы для камеры. Поздравляем, конечно, что мы хотим тебя поздравить, да, просто видишь. Не подпускают к тебе. А, да? Ну, я им сейчас скажу. Да. Ну, сейчас, в общем... Сейчас маму могу найти еще. Ага. Поздравить, да? Ага. Она тебя поздравила. Подожди секундочку. Ага. Вот сейчас мама. Сейчас мама прагу тула псина и триса мель. Алло. Алечка. Ну, привет. Привет. Ну, что? Да не особо.
Понятно, Ума. Тебе не обнять, там не подойти. Я поздравляю тебя, но ты что понимаешь, да? see oli tõeline Pandora laek avamine, aga vähemalt mul on hea meel, et sa oled lähedasteks saanud need sõnad ära vahetada. Suur aitäh sulle ja palju õnne veel kord. Aitäh!